Batang pohon besar sangkut. Enggak nih. Dia mutarnya. Tak mutar. Ini sangkut. Enggak Ya, sangkut di belakang kapal udah. Batang pohon. lama. Boleh batang. Waktu mau ambil buah dulu. Oh, di dalam. Iya. Satu-satu ni semua tak apa. Tali sini. Tak nampak tadi dia. Buset. Berapa tan ni? Tak bisa, Bas. Tak boleh. Tak bisa, Bas. Karena dia nekan. Tak boleh dia. Nanti tunggu dia surut aja. Air surut. Tak bisa. Patah malah, patah, Bas. Bukan peniumannya nih. Airnya kuat. Nanti harus keluar lagi, harus masuk. Nanti dia di sana juga. Dari mana nih? Kayak Batang, dari KL lah. Dari Sungai Bahang. Oh, Sungai Pahang. Kuantan. Dia banyak ikan ke baik yang macam ini. Hari ini dipasang. Kalau payment bayar Tak berpasang. Foto dia. Ah, masuk YouTube sudah nih. Itu dia tiket. Wah, mari bapak pak. Itu kan program. Ada banjir besar kan di sana. Bahaya nih. Rusak kapal. Dah oke, tak payah oh. Jatuh no. Tak apalah dia. kaget ya.